Былаас тугу оҥороругар, былаас тугу дьаһайарыгар барытыгар общество кыттыһан бэйэтин санаатын тириэрдиэхтээх диэн өйдөбүллээхпит дии. Ону булан хомойуох иһин биһиэхэ ити суох. Ол иһин көннөрү дьоннор итинниги көрө сатаан бараннар кэнники маннык толкуйга кэлэллэр. Холобур, бу мин курдук киһи. Мин көннөрү киһитим буоллаҕа дии. Аҕыйах тыллаах ханна. Көннөрү диэн ол аата холобур көннөрү ыал ийэтэ, көннөрү үлэһит, көннөрү эбээ быһыытын. Оҕолорбун иитэн таһааран баран обществоҕа иитэн таһааран улаатыннарбыттарын улааппыттарын кэннэ дьиэҥ боруогун атыллаан тахсан оҕоҕун киэҥ олоххо таһаараҕын. Арай көрбүтүҥ буоллаҕына эн бу дьиэҥ иһигэр туппут бэйэҥ эргимтэҕиттэн атын буолан тахсар. Эн бу өйдөбүлгүттэн, эн бу көрөргүттэн барыта атын эбит. Холобур, общество билиҥҥи хуу кэмҥэ. Общество диэн обществонан холобур холобур обществоны бэйэтин этэр буолбатахпын мин ити. Бу билигин бу салаллан олорор систематын этэбин. Инньэ гынан холобур эдэр дьоҥҥо даҕаны бу уопсайынан ордук тиийиммэт-түгэммэт дьоҥҥо наһаа ыарахан олох. Ол иһин ону көрө сылдьаҥҥын киһи били чем меньше знаешь, тем лучше спишь диэн баар дии. Ол курдук төһөннөн көрөҕүн, төһөн били маннык оҕолорум улаатаннар күннээҕи түбүктэргиттэн иһин арахсан бараҥҥын барытын өйдөөн көрөр, үөрэтэр, ааҕар, билэ, көрө сатыыр буолаҕын. Уонна дьэ өйдөөн көрбүтүҥ киһи олугар тиийэн бу наһаа сыыһа салаллан олорор эбиппит диэн. Инньэ гынан онтон ылтаан маны хайдах эрэ киһи көннөрүөн наада дуу, холобур, бу миигиттэн туох эрэ мин бэйэм тугу эмэ оҥорор кыахтаахпын дуу суох дуу диэн санаа үөскүүр. Ол онтукаҥ дьэ бу хамсатар, ол онтукаҥ тугу эрэ уларытарга, тугу эрэ маннык көннөрөргө мотивация буолар. Билигин былааны мин бу олохпутугар көрөрбүнэн хайдаҕый диэ. Оттон ити политика наһаа күүскэ уларыйда, холобур, биһиги эрдэҕинээҕи эбититтэн. Инньэ гынан, холобур, кыаммат араҥаҕа, элбэх оҕолоох ыалларга, эдэр ыалга наһаа ыарахан эдэр дьоннорго наһаа ыарахан кэм кэллэ. Социальнай өттүнэн ордук ыарахан. Биһиэнэ государство билигин социально ориентированный буолбатах. Кыахтаах, күүстээх бу олоххо кыайан бэйэлэрин иннилэрин кыайан кыайан тарынан сылдьар дьоннорго аналлаах олох буолан хаалла. Ол иһин киһиэхэ били чувство справедливости диэн баар буоллаҕа дии. Биһиги буоллаҕына урукку олоххо оннукка олоро илдьибит дьоннорбут. Инньэ гынан оттон бу олоххо сылдьан эрэҥин итинник элбэх тахсарыттан бу айылҕабыт алдьанара, күүскэ баайа алдьана турар. Социальнай өттүнэн буоллаҕына холобур бу дьоммут-сэргэбит наһаа мөлтөхтүк көрүллэн-хараллан олороллор. Ити мааҕын эппитим курдук эмиэ ыччаттарбыт үрдүк үөрэҕи бүтэрэн бараннар, ханнык баҕарар үөрэҕи бүтэрэн бараннар кыайан үлэҕэ кыайан киирбэттэр. Ити дьоммут-сэргэбит наһаа ыалдьаллар. Ити аспыт-үөлбүт куһаҕана, айылҕабыт куһаҕана ити барыта наһаа улахан оруоллаах. Инньэ гынан наһаа ыалдьаллар. Ону биһиэхэ итини эмиэ көрөр-харайар государствобыт көрөн-харайан бу дьоннорун эмтээн, томтоон олорбот. Ити оһуоба киһи сүрэҕэ хаама ыалдьара диэн кырдьаҕас дьоннорбутун, оҕолорбутун хайдах курдук бу бэйэбит ыламмыт кыттыһа-кыттыһабыт дьоннорбутун эмтии сатыыбыт. Ити курдук олох бараммат. Уонна саамай-саамай главное диэн оттон биһиэнэ билигин саамай кыһалҕа диэн гражданское общество сайдыбакка турар. Сайдыбакка турар инньэ гынан буоллаҕына сайдыан баҕарар да буоллаҕына кини саба баттыы тураллар үһү. Бу билигин салайан олорор системаҕа гражданское общество чахчы сайдан баран киниттэн тугу эрэ ирдиирэ, сокуону тутуһуннарара, тугу үлэлиирин барытын хонтуруолга бу обществолары киниэхэ наадата суох. Ол онтон сылтааннар буоллаҕына бу туох үөскээн тахсар. Обществоҕа наһаа улахан хайдыһыы үөскээн тахсар. Обществоны кинилэр кырдьык хайытан олороллор. Разделяй и властвуй диэн. Холобур, хамнас төлөөн, социальнай туох эрэ туохтары преференциялары оҥорон бу общество хайа эрэ чааһа үлэлээх-хамнастаах иһин киһилии условиялаах, онтон улахан чааһа буоллаҕына тугу да хаалар кини. Холобур, мин бэйэбин ылан көрдөххө, бу бизнескэ биһиги дьиэ кэргэн кыра бизнес, быыкаа бизнескэ биһиги дьиэ кэргэн 15 сыл курдук үлэлээбит. Уонна баран буоллаҕына пенсиябар ветеранскайбын аахпатылар, икки оҕобун холобур пенсиябар киллэрбэтилэр. Ити эмиэ государство дьонун дьонугар гражданнарыгар сыһыана көстөрүн диэн. Мин бэйэм өттүбүнэн холобур тыыналаан көрдөххө да биэс оҕобор 156 укуобай доплата ылабын. Ону холобур пенсионныйга кыргыттар ааҕалларыгар кыбыстаннар билэтэргэ дылы олох остуол анныгар түспэтэхтэрэ. Бу эйиэни докумуон бөҕөнү хомуйтаран бараннар бу эн доплатам бу баар диэннэр холобур биэдэ даҕаны наһаа улаханнык кыбыстыбыттара. То билэн турар кинилэр туохтан буруйда. Ол гынан баран бу биэни уһугу ол курдук. Оттон маннык толкуйдаан көрдөххө бу соҕотох ийэлэрбит биһиэхэ элбэхтэр. Соҕотох кырдьаҕастарбыт эмиэ элбэхтэр. Инньэ гынан көрүүлээх хара көрүүтэ харалтыта суох дьоммут наһаа элбэхтэр. Билигин хаамай кыһалҕа ол. Боростуой киһи олоҕо наһаа ыарахан. Тоҕо диэтэххэ, бэйэтин иннин таһынан сылдьар кыахтаах киһи хаһан баҕар хайа даҕаны олоххо, хайа да системаҕа кини иһин биир маннык киһилии олоххо олоҕу олорор бэйэтин иннин көрүнэн кыахтаахтык олорор. Оттон буоллаҕына кыаммат түгэммит дьонум государствоны көрөллөр. Государство диэн биһиэхэ бу тэҥэ суох балаһыанньаҕа хаалбыт дьону көрөргө харайарга анаан тэриллибит система. Оннооҕор мас тэҥэ суох, тыа маһа. Онтон бу обществобытыгар дьон араас билэ ким хайдах кыахтааҕына. Ол аата биһиэнэ кыахтаах өрүт кыайан кыаммат эмиэ олоҕугар били этэргэ көннөрү олорор бу тиийиммит түгэммэт ыарыһах ийэ буолан хаалбыт дьоннору көрөргө-харайарга анаан оҥоһуллубут система буоллаҕа. Ону биһиэхэ ол ити барыта тиэрэргээн хаалбыт. Билигин биһиэхэ төттөрүтүн баай дьоннору өйүүллэр, кыахтаахтары, хаччылаахтары. Онтун буоллаҕына кыаммат араҥан араҥан төттөрүтүн туохтааны көмөлтөтө, хаалтата, көрүүтэ-истиитэ хаалан хаалла. Ол ол иһин мин холобур бэйэбин общественник быһыытынан ити несправедливость диэнэ буоллаҕа дии. Итини утараммын ити тохтуохтаах общество сайдан хайаан даҕаны бу бэйэтин быраабын хатаан көмүскүүр буолуохтаах диэн. Вот уонна билигин хаамай мин үлэлэһэр туом туох Биһиэнэ правовой правовой система буолбатах хомойуох иһин правовой государство буолбатахпыт. Полицейскай государство олоробут. Наһаа элбэх ити былааһы көмүскүүр органнары төрүтүн таһаардылар. Инньэ гынан холобур бу эдэр уолаттарбыт, эдэр эр дьоннорбут үлэлээн-хамнаан, дойдуларын сайыннаран Туох эрэ били айар-тутар үлэҕэ сылдьар оннугар дьону тутар-хабар, бу былааһы көмүскүүр органнарга сылдьаллар. Уонна ити хомойуох иһин туоҕунан конституциянан норуоту көмүскүөхтээх буоллахтара дьэ кинилэр. Былаас диэн норуот. Ол норуоту көмүскүүр оннугар төттөрүтүн бу кинилэри тутарга-хабарга анаан били билиҥҥи бу туох обществоны көмүскүүр харыстыыр системабыт улуннук оҥоһуллан турар. Оттон көнөтүнэн этим, мин көнө киһибин Ол диэтэххэ, били соҕотох аҕаҕа иитиллибитим иннинэн хайдах эрэ маннык батын көнө баайдык оҥоробун, көнө баайдык этэбин, аһаҕастык этэбин. Инньэ гынан онтон бу билигин даҕаны аһаҕастык этиэҕим. Туох диэхпин баҕарабын? Туох барыта личностан турар диэбит да. Республика, республика эмиэ хайдах киһи салайан олороруттан чопчу тутуллар. Ол иһин буоллаҕына мин саныыбын. Өскөтүн бу биһиги республикабыт салалтатыгар холобур хорсун, дипломатичнай, грамотнай салалтаҕа дьоннор тураллара эбитэ буоллар, парламеммытыгар улахан депутаттар олороллоро эбитэ буоллар. Хайдах да система турбутун иһин бу биһиги мөлүйүөн да кыайбат дьоммут киһилии олоҕу тэрийэн олордор кыахтаах этилэр. Ол иһин быыбардары туһунан туһанан сокуоннарга олоҕуран биһиги республикабытыгар холобур бу кэлэр быыбардарга норуоттан туһугар чахчы үлэлиэхпит диэн санаалаах дьоннору чахчы сүрэхтэринэн-быардарынан ыалдьар дьоннору олортохпутуна мин саныахпар уларыйыы барыа этэ. Өссө биири этиэхпин баҕарабын, холобур буоллаҕына бу кириитикэлиэххэ эрэ диэн эппиппин тоҕо диэтэххэ, хомойуох иһин оттон ити маннык киһи общественнай общественнай олоҕун дьарыгырар буоллаҕына системаны оттон маннык үчүгэйдик үөрэтэн көрөн бу туох сыыһалааҕын иһин көрөн кириитикэлиэхтээх буоллаҕа диэбэт да мээнэ улахан халлаантан саҥарыы уһуктаах буолла. Ол иһин ити цифралары, чыыһылалары, факторы кытта киһи үлэлэһэр. Уонна ол көрөн баран маннык дии саныыбын. Күүстээх салайааччы бэйэтин тула күүстээх дьону мунньуохтаах. Күүстээх дьоннору салайар наһаа ыарахан. Оччотугар буоллаҕына конкуренция барар, оччотугар күүстээх дьонноруҥ олоҕу хамсаталлара эмиэ күүстээх буолар. Оттон биһиэхэ буоллаҕына хомойуох иһин үөһээ салалтабытыгар оннук буолбатах. Туох оннугар государствобытыгар даҕаны, бу биһиги республикабытыгар даҕаны салалтабыт, салалтабыт бэйэтин тула күүстээх дьону мунньубакка мөлтөх истигэн тугу этэрин эрэ истэр уонна онон эрэ хамсыыр дьоннору туруорталыыр. Инньэ гынан үлэ чахчы барбакка көрүнньүк үлэ барар. Миэстэни эрэ кылаас кириэһилэни эрэ тутан хаалыы бу үчүгэй дуонастаах дьонно хамнастара үрдүүр, пенсиялара үрдүүр, туохтара барыта били этэргэ кинилэргэ Этэргэ дылы сахалыы эттэххэ үүккэ сүөгэйгэ өтүөлүү сылдьар көмүскэ буоламмыт диэбит курдук. Инньэ гынан оттон кинилэр бу былаастарын тутан хаалаарылар бу кирииһилэрин ыһыктымаарылар. Наар истэр эрэ уруулга сылдьаллар. Толорор уонна истэр эрэ уруулга. Былаас үлэлээбэт буолан, дьоннор хаатар тугу эрэ туһаныахха диэннэр бу тэрилтэлэр баһылыктары миигин бу кинилэргэ тугу наһаа элбэх ону-маны оҥоруохпут диэн били ыһа-тоҕо кэпсээбит дьоннору талаллар, таларга тиийэллэр. Онтон администрация ханна да гынар кыайан суох биһиэнэ улахан бырыһыаммыт үлэһиттэрбит улахан бырыһыаннары бюджекка олороллор иннинэ онтон бу үлүгэр кредит, бу үлүгэр ипотекаҕа олорор дьоннорбут ханна барыахтарай? Үлэлэртэн билигин конкуренция бөҕө үлэҕэ киһи кыайан ханна үлэ дылы барыта аны туран планнаһыы барыта эн билсиилээх буоллаххына, аймахтаах, доҕордоох, атастаах буоллаххына эрэ иһин туох эрэ үлэҕэ үксүн туохтаан сылдьаҕын. Бизнеска оттон билэн турар туох дьоннорбут иһин көҥүл санаалаах тугу эрэ кыайа-хотор дьоннорбут бэйэлэрэ бараннар иһин табачыһан сылдьаллар. Оттон бюджекка буоллаҕына холобур итинник арый зависимай уонна специальностаны үлүөхтэрин баҕалар дьоннор киирэн бараннар админресурс ытарчатыгар ылларан кэбиһэллэр. Уонна тиһэх уһугар тиийэн оттон итини туох диэн хаалталары туох диэн эппитинэн бараннар куоластарга эрэ тиийэллэр. Бу ааспыт быыбардарга ити киһи наһаа кыбыстар итинтэн. Ватсапка иҥинти хоруйан ыыталлар дии. Биһигини инник диэтилэр, маннык хаартыскаҕа түһэн ыытан диэтилэр, диэн хоруйаллар. Онтон ити курдук быыбардарбыт инник бараллар, депутаттарбыт инник талыллаллар. Инньэ гынан хос-хос биир колеяҕа киирэн киирэ турабыт. Мин саамай-саамай абааһы көрөрүм ити. Киһини личныйдаан саҥарбакка, личныйдаан үөхпэккэ, бу киһи хайдаҕын ырыппакка конкретно дьыалатынан эрэ киһи киирэртээх. Биһиэхэ буоллаҕына итинник дьоннору дьэ ол ол бу тас дьүһүннэриттэн саҕалаан бу киһи личнэй олоҕугар тус олоҕор тиийэ иһин араастаан ити саҥаран иҥэрэн мин саныахпар ити олох биһиги обществобыт сайдыыта суоҕун уонна культурата суоҕун көрдөрөр. Биһиги сайда иликпит. Гражданскай обществоҕа тиийэр таһымҥа үстүүтэ тахса иликпит. Ол иһин итинник ити көстүүлэр наһаа бааллар. Дьиҥинэн баран эттэххэ, ити WhatsApp туһунан эттэххэ, холобур буоллаҕына, WhatsApp-тарга админнар олороллор диэн. Ити үөҕэр хаҥалар дьоннор ылан таһааран кэбиһэллэр эбитэ буоллар, холобур итинник наһаа тарҕаныы буолуо эбитэ буолуо. Итинник суруктары ыыталлар миигин холобур. биир группа иһинэн ылан дьаһайан кэбиһэр кыахтара ханнык баҕарар соцсетьтарга. Ити аата буоллаҕына биһиги обществобыт били кытта хас биирдии киһи көҥүлүн уонна көҥүлүн маннык ылынар уонна хас биирдии киһи көҥүлүн көмүскүүр харыстыыр таһымҥа тиийэрбит. Ол онтукабыт итинниккэ тиийэрдэр ити. Уопсайынан киһи киһи киһилии буолуохтаах буолаадьыйа. Киһи сиэрэ киһи сиэрэ хайдаҕа, бу киһи ис туруга, кини бу суруйарыгар туох материаллары таһаарарыгар көстөр. Инньэ гынан холобур былаана ити сорох сайтар да буоллуннар, сорох туохтар соцсеттэр да буоллуннар ити кинилэр кинилэр таһымнар туох бу таһымнаах буолаллара ити тарҕатыллар материалларыгар көстөр, информацияларыгар. Мин саныахпар, холобур былаана журналистика бастакы уочарат общество обществоны общество культуратын өрө тардарга үлэлэһиэхтээх кини. Политическай да өттүнэн буоллун, туох политика, культура уопсайынан бу сыһыан иҥин өттүгэр барытыгар итиннэ СМИлар уонна СМИлар журналистар дьиҥнээх итини күүскэ үлэлиэхтээхтэр уонна кинилэр сыаллар-соруктар ол буолуохтаах этэ. Ону өскөтүн кинилэр булаҕына иһинник аллара таһымҥа түһэн хаалан бараннар бу дьоннору эмиэ аллара таһымҥа анньан биэрэллэр. Ол иһин мин саныы отой итинниги олох сөбүлээбэппин. Критикэлэр сыыппаралар бааллар, фактар бааллар. Итини барытын эн аһаҕастык таһаар, бу киһини личнайдаан саҥарбаккаҕын, үөхпэккэҕин конкретно оҥорбут дьыалатыгар критикэлээн, ол оннук биһиэхэ тылбыт баай. Нууччалыы да суруйуохха сөп, сахалыы да суруйуохха сөп. Инньэ гынан ити барыта оҥоһуллар кыахтааҕа биһиги туһаммаккабыт, оҥоһуллар кыахтааҕа, өрө тардыллар кыахтааҕа биһиги оҥорбоккобут, туһаммаккабыт төттөрүтүн били этэргэ дылы аллараа таһымҥа түһэрэн биэрэбит. Итини били этэргэ дылы people хавает диэбит курдук обществобыт ити аата итинниккэ баҕарар, ылынар. Ити аата кини эмиэ туохтаан били этэргэ дылы сайдыыта тахсан испэт. Ити кини обществоны баттыыр төттөрүтүн аллара анньан биэрэр. Өскөтүн общество сайдар, общество өрө тахсар буоллаҕына кини культуратын таһыма улаатан биэрэр. Оччотугар буоллаҕына итинник материаллар иһин ааҕыан, истиэн, көрүөн баҕарбат буолар кини. Уонна обществоҥ төһөннөн хайдыылаах, төһөннөн били грамотнай даҕаны кини оччоннон чахчы баар факторга олоҕурбут эрэ материаллары ылынар буолар. Ол иһин ол гынан баран бу кэнники холор аан бастаан ити соседтэр үөрүйэлэрин саҕана балаһыанньа олох атын этэ дьиҥинэн эмиэ наһаа страшный буолар этэ. Билигин холобур буоллаҕына ити иһин кыччаан эрэр дьоммут арыый бэттэх тардынан культура общения диэн баар буолан эрэр. Онтон мин саныахпар өссө аҕыйах сылынан иһин хайдах эрэ туох оҕус мин саныахпар хамсааһын баар позитивный. Ити наһаа итинник аллара намыһахха үлэлиир журналистика аллара намыһахха үлэлиир туохтар барыта сүтэн симэлийэн киирэн барбыттар диэн Мин биэс оҕолоох ийэ буоллаҕым дии. Инньэ гынан буоллаҕына биһиэнэ маннык маннык семейный бизнес этэ. Инньэ гынан буоллаҕына дьиэ дьоно барыта оттон үлэлээн-хамнаан киирэппит буоллар диэт буоллаҕа дии. Онтон ыламмын оннук илдьэн бараммын оҕолорум улаатыыларын саҕана ровно химзавод боппуруоһа үөрүйэн тахсыбыта. Химзавод тутаары гыннылар диэн. Ону буоллаҕына миэнэ улахан уолум кыра дьон тыҥатынан ыалдьан үлэ хаспыта. Туохтаат грипптээбитэ, онтугуттан осложнениелар олох үлэ хаспыта. Ол иһин олох бу салгын ыраас ууну диэн мин наһаа маннык саамай ыалдьыт тема. Ону дьэ химзавод тутуллар диэбиттэригэр тутуллаарыгын диэбиттэригэр киирэммин компьютер хаһан киирэн көрбүтүм. Онно арай көрбүтүм химзаводтан наһаа ынырыктар эбит. Бу уопсайынан быһа иһигэр олох сөп түбэспэт. Саамай буортулаах химзавод. Хайа даҕаны производствотын саамай буортулаах химзавод. Үлэһин буллаҕына онно билэн бараммын ити Шамаев Иван Ивановичка туохтар Мэҥэ Хаҥаластар тахсыбыттар этэ. Ил Түмэн депутата быһыытынан бу проблемабытыгар көмөлөһөн биһиэхэ хемзавод тутаарыннылар диэн. Ону булана Иван Иванович били маннык дьоннору тон маннык мунньах буолар хемзаводу хемзавод туһунан туох эмэ анаалаах дьоннор кэлин диэн ыҥырбытыгар онно мунньахха тиийбитим. Ол ону тиийэн бараммын оттон биир санаалаахпын буламмыт үлэлээн киирэн барбыппыт уонна оттон 2015 сыллаахха ити бу Орсентеза площадыгар улахан миитин тэрийбиппит. Ол онно булаана организатордартан биирдэрэ этим. Онно киирэн бараммын экологияны оттон үчүгэй хаһан үөрэтэн киирэн баран били элбэх оҕолоох киһи хайдаҕый дии туох баар проблеманы барытын киһи иһиттэн хаһан билэ сатыыр. Эн проблеманы оҕоҥ ыалдьар буоллаҕына, туох эрэ маннык проблема үөскээтэ даҕаны барытын иһиттэн хаһан үөрэтэн киирэн бараҕын. Ол оннук гымматаххына эн бу ыарыыны да кыайар кыаҕыҥ суох, оҕолорун да киһилии иитэр кыаҕыҥ суох, оҕолорун аатар таҥнарар да кыаҕыҥ суох. Ол иһин тугу барытын иһиттэн хаһа үөрэммит буолаҥҥын ол экологияны хаһабын диэммин экологиянан дьарыгыран киирэн барбытым. Уонна көрбүтүм балаһыанньабыт наһаа ыарахан эбит. Биһиэхэ уопсайынан Саха сиригэр промышленность наһаа күүскэ айбардаан олорор. Налог диэн төлөөбөттөр, атын сиргэ регистрациялаахтар. Айылҕабытын дэлби алдьатан дьаабыланан баран баран хаалаллар. Ол туох даҕаны биһиэхэ киирбэт, ол оннугар былаана олохтоох дьоннорбут оттон киртийбит ууну, киртийбит сири тутан хаалаллар. Ол кэнниттэн ол онтуката барыта киһиэхэ туругар охсор. Инньэ гынан биһиэхэ чөл туруктаах ыалдьыбат дьоммут олох аҕыйахтар тыа сиригэр оһуоба ити промышленность үлэлээбит сирдэригэр. Ол онтон ылтаан оттон аҕаламмыта били хаһан үөрэтэбин диэнтэн онтон ылтаан саҕаланан мин бэйэм буоллаҕына туохпун хойутаан үөрэммитим эбит. 19 сааспар бастакы тапталбынан кэргэн тахсыбытым. Сүүрбэбэр оҕоломмутум. Кэргэммин кытта быйыл 34 сылбытын олоробут. Билигин даҕаны олох билэтигэр олох тапталбытынан олорор дьоннорбут. Ону туран буоллаҕына туохтаан бараммын оҕолорбун били оҕолорбун оҕолонон бараммын 2008 сыллаахха үөрэммитим. Үрдүгү үөрэҕи бүтэрбитим заочно. Улахан оҕолорбун кытта тоҥолохтоһо сылдьабын. Оҕолорбут ээ үөрэхпин бүтэрбитим уонна бүтэрэн бараммын идэбинэн үлэлээбэтэҕим. Бу били туох оҕолорбуттан ийэ хаалсымаары уонна били үөрэхтэниэхтээхпин диэн өй-санаа уруккаттан кинигэ бөҕөнү аахпыт бэйэм итинник туох эдэр эрдэхпиттэн бэйэм маннык активнай позициялаах киһи буоллаҕым дии. Ол иһин хайаан даҕаны оттон киһи бэйэтин аһыйыннарыахтаах диэммин ол иккитинчи сыллаахха бүтэрбитим үрдүк үөрэҕи. Учууталым учууталым уонна мировая художественная культура диэн үөрэҕи бүтэрбитим. Ол кэнниттэн буоллаҕына бу былырыын юрист кэлин бүтэрдим. Быйыл эбит. Быйыл туоҕунан оттон иккис үөрэх буолар буоллаҕа дии. Инньэ гынан ото эмиэ ити эмиэ кыһалҕаттан барыта кыһалҕаттан тахсар тоҕо диэтэххэ общественнай олоҕунан дьарыгырар киһи үлэнэн дьарыгырар киһи хайаан даҕаны оттон сокуоннарга иҥ быһаарсар буолуохтаах. Инньэ гынан оттон барыта киһини итинник кыһалҕа үөрэтэр. Мин саныахпар бу билигин бу халайан олорор халтабыт холобур миэхэ итинник этиллэр эбит буоллар сөбүлэһиим суох эбитэ буолуо. Тоҕо диэтэххэ бу маннык системаҕа олорон киһи дьиҥнээх дьыалалары оҥорор кыаҕа суох. Хомойуох иһин. Син биир үөһэттэн салайыы, үөһэттэн дьаһал бу мин ити олох дьиҥнээх ис турукпунан көрдөхпүнэ туох туһугар диэн буолбатах. Көннөрү норуот туһугар диэн буолбатах. Мин олох көннөрү киһи буоллаҕым дии. Бу хас бу дьон кыһалҕатын холобур бэйэбин наһаа күүскэ күрэххэ ылынабын. Уонна буоллаҕына холобур бэйэм эмиэ холобур бэйэбит кэргэмминээн иккиэн тулаайах дьоннор буоллахпыт дии. Инньэ гынан оҕолорбутунан бэйэбит улаатыннахтаахпыт. Тем более перестройка хаамай ыарахан кэмнэригэр. Инньэ гынан бу олох ыарахаттарын эҥин барытын били үчүгэйдик билэр буоламмын туох туох дьаһаныыбын. Холобур, чахчы уларытыан тэлэйтиэн тугу эрэ оҥоруон баҕарар дьоннору чугаһаппат. Өскөтүн былаана былааска киирэн үлэлээн была система иһигэр киирэн үлэлиир дьоннор холобур чахчы үлэлиэхтэн баҕарар дьоннор өр барбакка үлэлээн хаалаллар дии. Ол курдук. Мин холобур бэйэм оптимист буоллаҕым дии. Үлэм буоллаҕына мин бир киһи хайаан да холобур Түп-билигин уларыйыы буолбатаҕын иһин хамсаан-хамсаан, хамсатан-хамсатан общество сайдыытыгар тириэрдэн иһин биир уларыйыы баар буолуо диэн эрэнэбин. Тоҕо диэтэххэ былаана, уопсайынан общество сайдыыта барыта утарсыы нөҥүө кэлэр. Утарсыы нөҥүө кэлэр, тоҕо диэтэххэ аан дойдуга оттон историяттан билэбит дии биһиги. Аан дойду историятыгар барытыгар бу общество бэйэтин быраабын көмүскүүр туһугар сүрдээх улахан били утары турсуу нөҥүө барытын иһитиспитэ дии. Ол иһин булаана биһиэхэ эмиэ ити суолунан иһин биир барар буоллаҕа дии. Инньэ гынан холобур хип билигин бу билигин мин олохпор кэлбэтэҕин да иһин бу хамсанааһыммыт биһиэхэ бу инники көлүөнэлэрбитигэр инники көлүөнэлэрбит олохторугар чэпчэтиини аҕалыаҕа. Инники көлүөнэлэрбит бу биһигиттэн тайанан тахсаннар били туох ступенька курдук биһигиттэн тайанан тахсаннар бу бэйэлэрин бырааптарын көмүскүүргэ сатаан үөрэнэн киирэн барыахтара. Били барыта саҥаттан оҥоһуллар буоллаҕа дии. Саҥа барыта ыараханнык бэриллэр. Ол курдук бу биһиги биһиги эмиэ бу саҥаттан били общество хаҥа тэриллэн бу бэйэтин быраабын хаҥа көмүскүүр буолан эрэр. Инньэ гынан олор билигин да буолбатын иһин буолбатаҕын иһин улар итилэри иһин биир буолуоҕа буоллаҕа дии. Инньэ гынан холобур булана президент буоларыгар мин республиканскай туох общественное движение народ выбирает Грудинина диэн тэрийэн үллэппитим. Араас киһи барыта кэлбитэ. Наһаа бу уопсайынан былаас уларыйан баҕарар киһи элбэх эбит. Холор мин үөйбэтэх ахтыбатах өттүбүттэн араас-араас араҥаттан барытыттан дьон бөҕө кэлбитэ. Дэлби көмөлөспүттэрэ, наһаа күүскэ бары бииргэ үлэлээбиппит. Ити дьон ол Грудинины сөбүлээн дуу, таптаан дуу буолбакка, Бу уларытыы, уларыйыы буолуохтаах диэн улахан ааттан үлэлээбиттэрэ. Улахан ааттан оттон бу туох саҥа президент тахсара буоллар диэн үлэлээбиттэрэ дии. Дьиҥинэн оттон ким биир ис түөрт ис санааҕар баар этэ буоллаҕа дии. Путин былааһын ким биир ыытта уоҕа дии. Ол гынан баран буоллаҕына киһи хамсыыр, ким биир хамсанар, ким биир оҥоро сатыыр, ким биир уларыта сатыыр. Ону мин саныахпар ити ааспыт бу президент быыбара обществоны хараҕын наһаа күүскэ арыйда. Биһиги уопсайынан былааспыт систематын хайдах тутан олоробут. Наһаа элбэх аһылынна, наһаа элбэҕи биһиги дьоммут биллилэр. Инньэ гынан ити общество хараҕын аһыллыыта өссө биир көрүҥэ буолла. Олох буот босхо бэйэҕиттэн барар төттөрүтүн. Миэнэ буоллаҕына эрим туох киһи олох патетичный баай киһи. Ону буллаҕына кини били маннык өйүүр буоламмын үлэҕэ ылбаттара эмиэ ханна даҕаны. Иккитин дьон биир сыллаахха үлэлиир таххына ровно миитин күн үлэбиттэн ылан ыйытан кэбиспиттэрэ. Онтон ыла онно-манна быстах-остох үлэлиирбитин, онно холобур буллаҕына биир үлэлиирбэр полициялар иһин тиийэн кэлбиттэр этэ, журналистар тиийэн кэлбиттэр этэ. Ити курдук холобур буллаҕына уонна биһиэнэ куорат быыкаайык иннинэн Хомойуох иһин үлэҕэ киирээри кэпсэтиилэхпинэ үчүгэйдик көрсөллөр дьэ бу үлэҕэ ылыппытын үһү бүтүнүн диэннэртэн билим маннык туохтара хайаан бараннар онтон билигин ити безопасность диэн баар дьэ хас биирдии тэрилтэҕэ инньэ гынан хассыныгар бу бачча чааска кэлээр диэбитин кэннэ тиийбитин кэннэ аккаастаан кэбиһиллэр эмискэ буолар буолан бараннар түбэлтэ наһаа элбэх уонна элбэх общественникпыт эмиэ үлэтэ үлэтэ курдук сылдьаллар убойщицынан да ылбаттар разнорабочайынан да ылбаппыт диэбит курдук итинник балаһыанньа биһиэхэ наһаа баар манна куоракка. Ханааргыыбын аҕай итинтэн тоҕо диэтэххэ буоллаҕына миэнэ хаҥа олох кэми тоҕойор буоллаҕына билигин төрөппүт быһыытынан хайаан даҕаны билигин эдэр ыалларга уопсайынан дьиэ-уот өттүнэн хайа баҕарар өттүнэн ыарахан инньэ гынан төрөппүт көмөтө баар буолуохтаах буоллаҕа онтон ити миэнэ бу эрим Дьиэ кэргэним бу миигин көрөн харайан олорор. Ол иһин оттон бу маннык арай холкутук сылдьан онно пенсиям кэлэр. Оттон онно били оҕолорум эмиэ үлэлиир үлэлииллэр. Мин оттон иһин хайдах эрэ өссө мин балаһыанньам атыттарга атын общественниктарга холоотоххо ордук. Мин кэннибэр киһилээхпин. Миигин бу көрөр харайар хааччыйар киһилээх буоллаҕым дии. Онтон холобур эр дьоннорбутугар хайдаҕый? Эр дьоннорбут бэйэлэрэ дьиэлэрин-уоттарын оҕолорун булан иитиэхтэрин наада. Ону ол кэмҥэ кинилэр ыланнар туохтан кэбиһэллэр, үлэлэриттэн уорутан кэбиһэллэр. Холобур, үлэ кыайан булбаттар. Сөһүтү курдук эр дьоннорго наһаа ыарахан. Холобур, Мин түбэлтэбэр арый ама арый үчүгэй буолан баран син биир бу маннык хайдах да маннык былааска өстүү былааһы былааһы утарыы эрэ диэн туһуттан буолбакка мин холор бэйэбин маннык туттубун. Бэйэм дьону уһугуннарар киһи курдук саныыбын ээ. Сүүрэ сылдьан холобур бу дьиэҕэ туох эрэ оччотооҕу балай иһин тахсыбытыгар сүүрэ сылдьан дьоннору уһуктуҥ-уһуктуҥ буолуо утуйан бүтүҥ туран бары бииргэ муҥаны көннөрүөххэ диэн сүүрэ сылдьан дьону уһугуннара сатыыр киһиэхэ бэйэм майгыннатабын. Общественник диэн оттон үлэтэ оннук общество олоҕугар барытыгар активнайдык кыттан иһиэхтээх кини. Барытыгар реакциялаан иһиэхтээх. Ол гынан баран кини былаас буолбатах. Ону биһиги дьоннорбут этэллэр холобур. Дьэ бу буолла, ити буолла, ити бу алдьархай таҕыста, туостааны ханна утуйа сытарый диэн холобур эфитэ буоллаана ханнык эрэ общественник бу дьоннор ханна тоҕо утуйа сыталлар, тоҕо бу кинилэр туран ырайдаабаттар или тугу эрэ гынан оҥорон киирэн барбаттар дьонтон оҥорооһунун былааһы оҥоруо биһиги былааска тириэрдэр эрэ кыахтаахпыт. Баар проблемалары тириэрдэбит эрэ. Уонна биһиги атыннык тугу даҕаны дьайар кыахпыт суох. Ону общественниктар биһиги маны бу республика биһиги Саха общественниктара балай да грамотнай дьонунан ааҕабын мин. Тоҕо диэтэххэ биһиги бастаан проблеманы үөрэтэбит. Онтон сурук бөҕөнү суруйабыт. Араас ааннары тумсуйа сатыыбыт, депутаттарынан сүүрэбит, сурук бөҕөнү ыытабыт. Дьэ, туох баар метод барыта бүппүтүн кэнниттэн пикетти тахсабыт. Ол пикеппит туһалаабытаҕына миитиннии тахсабыт. Дьэ, ити курдук барар. Холобур буллаҕына, мин бэйэм эрэ түбүттэн эрэ кыахтаахпын үһү. Бэйэм өттүбүттэн эрэ, бэйэм уопуппар эрэ тирэҕирэн булаабыт да. Холобур, мин бэйэм общественнай үлэбэр үлэлиирбэр мин кэннибэр ким да суох. Миигин наһаа элбэхтик этэллэр, холобур, дьэ, Кустаана кэннигэр ханнык эрэ киһи турар, бу киһини дьаһайар буолуо диэн саныыллар. Оннук буолбатах. Холобур, мин аттыбар сылдьар общественниктары даҕаны ылан көрдөххө, баар проблеманы биһиги холобурлана бу республикабыт иһигэр баар проблемаларга үлэлэһэр буолуохпут. Ол иһин ким даҕаны кэлэн холобур миигин Кустаан иннигин маннык диэн ким даҕаны дьаһайбат. Уонна оннук дьаһайар түбэлтэлэргэ да мин истибэт буоллаҕым диэн Бу бу дьыаланы дьарыгыахпын баҕарабын, бу дьыаланы иһиттэн билэн үөрэттэхпинэ эрэ мин бу маны ылсаммын дьарыгыран киирэн барабын. Инньэ гынан холобур биһиэхэ манна ким кэлэн холобур элбэх общественниги билэбин, ол общественниктарбын кимнэрэ хантан эрэ туораттан кэлэн ускайдаан иннигин маныгын диэн хамсаталлара буолуо диэммин олох оннугу мин истэ да көрө да билэ да иликпин. Мин тула сылдьар, мин аттыбар сылдьар дьоннорго холобур ылынар диэн суох. Туох туох диэн баар холобур буоллаҕына дьону общественниктар түмсэ түһэн үлэлээн киирэн бардахтарына бу кинилэр куоластара улаханнык үлэлээн киирэн бардаҕына иһиттэн киирэннэр ыһар дьоннор бааллар. Ыыталлар оннук дьоннору. Провокатордар хайаан да баар буолаллар. Киирэннэр икки өттүгэр сүүрэ сылдьаннар ону-маны кэпсээн, иҥнэн Холобур, мин хаама сөбүлээбэтим уонна маннык холобур буоллаҕына ити мунньахтар иһин буолаллар буоллаҕа. Бэйэҥ да мунньахтарыҥ холобур эбэтэр туох туохтары кытта правительство депутаттары иһин оҥорон ити уопсай мунньахтар иһин оҥорор проблемаларга. Ол онно дьэ ол кэлэннэр айдаан-куйдаан таһаараннар бу быһаарыллыахтаах боппуруоһу быһаарсыһыннарбакка ыһан-тоҕон кэбиһэр дьон да баар буолааччылар. Итинник бу кэнники итинник наһаа үөрүйэн да итинник көрдөхпүнэ. Инньэ гынан холобур итинник республикабыт иһигэр эрэ баар курдук көрөбүн. Ол гынан баран таһыттан итинник кимнээх эрэ ол таһыттан киирэннэр итинник дьайыы итинник таһыттан киирэн маннык туохтааһын суох курдук көрдөхпүн. Мин оннукка түбэһэ ити Сомоҕо күүс диэн общественнай организация Ньурба Ньурбаҕа саха тылын обществота баар. Ол онно председателинэн үлэлиир Бигэ Өкөй Бааһынай диэн киһи баар. Хаастаах киһи. Ол киһини кытта иккиэн хормчааннар этибит. Дьон хаастан форумҥа баар этибит. Ол онно үлэлии дьоммут кэпсэтиһэммит бу манна төрүт норуоттары көмүскүүр хамсааһыны тэрийиэххэ диэн кэпсэппиппит. 2014 сыллаах буоллаҕа. Эһэ 2015 сыллаах. Ону ыллаана 2016 сыллаахха манна куоракка тиийэн кэлбитэ, кэпсэтиһэн кэпсэтиһэн барбыт уонна Сомоҕо күүс диэн движение тэрийбиппит. Бу Саха сирин олохтоохторун уонна төрүт норуоттарын көмүскүүр, интэриэстэрин көмүскүүр движение. Хамсааһын. Ол тэрийэн таһааран бараммыт оттон мин ким бигэ туохха Ньурбаҕа бардаҕа дьиһирүүлээх киһи иннигинэн мин манна салайааччынан хаалбытым. Ол движение салайааччытын талбыттара. Ол онтон ол движениебытыттан общественнай объединение холбоһук тэрийэн таһаарбыппыт былырыын. Эмиэ 16 улуустан дьон кэлэн 100 биэнтэ тахса киһи мустаммыт ол объединение тэрийэн таһаарбыппыт уонна ол онтукабыт иһигэр араас партия иһин араас түмсүүлээх дьоннор киирбиттэрэ. Онно холобур буллаҕына ол Березкин киирбитэ, Максимов киирбитэ, ол Хамаҕа Күүскэ, Седалищев киирбитэ, Саргыдаева, Справедливая Россияттан Артемьев, ити Георгий Михайлович коммунист, Иван Руфов эмиэ ити коммунист. Ити араас били партиялартан дьоннор мустаммыт бу гражданское обществоны хайыннарар, бу хакабит иһинээҕи проблеманы быһаарар движение өйөтүн тэрилтэлэрин таһаарбаппыт дии Оннуттан оннук үлэлээбиппит. Инньэ гынан буоллаҕына ити сир общественное движение лидера Иван Степанович киирбитэ. Ити курдук ити дьоннор мустаммыт Якутия наше мнение Степан Петров эмиэ киирбитэ. Ити курдук хомуламмыт оттон үлэлээбиппит. Үлэлээбиппит онон былаана аны бэйэм өйдүүрүм курдук туох былаадьы бэйэбит былаана хайдах эрэ эмиэ итинник туох оҕус барыта түмсүбүт дьоннор маннык лидерскэй хаачыстыбалаах бэйэбит хайысхабытынан үлэлии сылдьар дьоннор буоллахпыт дии. Онтон мин саныахпар ити араас көрүүлээх, араас санаалаах дьоннор биир сиргэ мустуннар үлэлээбиттэрэ үлэлээннэр хайда эрэ туох обществоҕа маннык туох таһаарда диэххин резонанс хайда эрэ наһаа күүскэ таһаарбыта, былаас эмиэ реакциялаабыта, оппозиционный эҥин диэн буолбута. Дьиҥинэн итинник былаас сыыһатын элбэхтик уйан кырдьар дьону мунньустан биэсэргэ мунньуннахпыт. Билигин буоллаҕына ол онтукабыт икки аҥы хайдыыга тахсыбыта. Хайдыспыт причината диэн холобур управлениебытыгар 25 киһи баарыттан сэттэ киһи тэрилтэбитин регистрациялата биэрдэхпит Мин ол үөрэххэ барбытым. Онно ол регистрациялыы хаалбыт дьоммут регистрациялаан баран бу 25 киһиттэн 18 киһитин ылан таһаараа испит правлениеттан. Онтон уонна бэйэлэрэ сэттэ буоланнар ол правление уопсай мунньах тэрийэннэр бу сомоҕо күүс общественнай тэрилтэ билии буолабыт диэтэхтэрэ дии. Онтон бу 18 киһи өбүлэспит буолар элбэх аҕыйах элбэх аҕыйах элбэх хайдах таһаарбытыгар курдук. Инньэ гынан билигин хайдах эрэ бу маннык хайдан баран олоробут. Инньэ гынан оттон хайдах эрэ маннык наһаа оччотооҕу баай балаһыанньа нөһүлээбэппин. Ол биир хайысха хайысхабыт оттон биир киһи биир киһини холобур былааска таһаардахпытына бу киһи республикабытыгар ордук үчүгэй оҥоруо диэн санаалаах дьоннор бу эттэ киһи били хайдан барбыттара. Оттон буоллаҕына бу улахан управлениебыт улахан аҥаара устааппытын тутуһаммыт ханнык да былаас кэлбитин иһин биһиги сүрүн сыалбыт бу туох общество, норуот бу былааһы хонтуруоллуохтаах диэн үлэлиибит. Партияларбытынаан иһин маннык хайдыспаттарбыт иһиннээбэккэбит. Бу хайа да былаас кэлбитин иһин бу маны норуот хонтуруоллуохтаах диэн сыаллаах-соруктаах үлэлиибит. Оттон дьиҥинэн оттон бу биир киһи былааһы ылан баран ол ону кыайар-хотор диир саныыр буоллахтарына ол бэйэлэрин дьыалалара үлэлээтиннэр үчүгэй буолуо Онтон ити балаһыанньа көнүө дии саныыбын билигин бу пока ити тахсыбыт иһин айдаан-куйдаан тохтуоҕа. Бэйэбит сыалбытын оҥорбуппутун оҥоро сылдьыахпыт буоллаҕа. Бу биир даҕаны өрүт туһана обществоҕа туһана аҕалан диэ буоллаҕына үчүгэй үлэлээтин холобур эмиэ туох да диэбэппин. Билиҥҥи политиктартан дии. Үһү дьоннорум оттон мин саныахпар. Ким Березкин Березкинтэн дьиҥинэн наһаа күүстээх салайааччы тахсар киһитэ. Холобур, мин кини кытта тоннаны кэпсэтэн-ипсэтэн туох киһитин билэн баран таһыма наһаа үрдүк, наһаа билиилээх-көрүүлээх, сөптөөх баай көрүүлээх. Инньэ гынан холобур буоллаҕына саныахпар күүстээх баай уолбут сылдьар. Дьон кэпсииринэн холобур Матвей Евсеевы дьоннор бу наһаа хайҕыыллар. Уонна бэйэтин үлэһиттэрэ хайҕыыллар. Үлэһиттэрин билэбин. Үлэһиттэрин наһаа хайҕыыллар уонна оҥорор дьыалаттан киһи көстөр буоллаҕа дии. Бу чахчы билэргэ тарбахха саха норуотугар даҕаны республикабыт олохтоохторугар даҕаны бу тарбахха баттанар киһибит диэн холобур. Кини промышленностьпытын наһаа күүскэ өрө тардыа дии саныыбын. Мин көрүүбэр таһыччы эмиэ маннык киһинэн Афанасий Максимовы эмиэ көрөбүн тоҕо диэтэххэ сууттарга сылдьаммын бу киһини наһаа олох оннук угунан сымыйанан уоттаабыттарын элбэх киһи буолан сылдьан көрбүппүт. Общественность кини күүскэ өйөөбүтэ сууттарыгар билмээн 60 киһи буолан мунньустан барар этибит. Уонна ону баран наһаа улаханнык соһуйбутум холобур бастаан суутка аан бастаан сылдьым ити кини сууттарыгар баран көрөөммүттэн аҕаламмыта. Онно эмиэ олох олох оннута уунан дэлби фальсификациялаан уттаабыттар эбит этэ. Тоҕо диэтэххэ урут били киниэхэ кини утары биэрбит көрдөрүүнү биэрбит дьонноро билигин били үлэттэн туораан сааһыраан олорор пенсияҕа тахсыбыт дьонноро биһигини итинник сымыйанан томаннык бэрдэрбиттэрин диэннэр ол сууттарга аһаҕастык кэпсииллэр этэ. Инньэ гынан буоллаҕына холобур итинник туохтуу ити итинник дьоннорбут бааллар дьэ холобур. Уонна маннык туох эбит биһиги хайдах эрэ бу холобур туохпут даҕаны хайдах эрэ хатамньыта олохтуубут хаһаайыстыбата тыа хаһаайыстыбата ыһылла-тоҕулла турар. Промышленноска эмиэ хайдах эрэ маннык бу олохтоох туох нэһилиэнньэ даҕаны бу сахалар даҕаны хайдах эрэ улаханнык иҥнэн кыаҕыраан барбыттар эмиэ көстүбэт киэксийэттэн ураты диэбит курдук. Ол гынан баран холобур наһаа үчүгэй өйдөөх-санаалаах дьоннор бааллар эбит. Араас проектар бөҕө бааллар эбит. Итини ити олоххо киллэрбиттэриттэн ити сыыһа баҕайы ити араас мегапроектарынан ити ити хоруттан ити туох сүөһүлэри аҕаланнар ити улахан еврохотоннору тута-тута ыныктаах элбэх сүүһүнэн хас эмэ миллиарды тутаннар ороскуокка ыытыахтарын кэриэтин наһаа үчүгэй маннык үчүгэй баайа проектаах наһаа үчүгэй толкуйдаах эдэр да дьоннор бааллар эбит. Итилэри ити олоххо киирэннэр дьиҥинэн сайдыы барар кыаҕа баар ээ. Ол онтукабыт оттон ити олох оҥоһуллубат. Ити өйдөнөр туохтан. Тоҕо диэтэххэ вектор власти биир ньыгыл Россия биһигини салайан олорор. Салалтабытын эмиэ холобур Егор Афанасьевич Борисов холобур бэйэтин эргимтэтигэр мин саныахпар күүстээх олохпутун сайыннарар дьоннор специалистар буолбакка киниэхэ истигэн дьоннор олороллор. Ити барыта итиннэ атаҕа барыта итинтэн үөскүүр уонна бу чахчы республиканан сайыннарыахха айылаах дьоннорбут туоратыллан хаалаллар. Ол оннук олоххун истигэн дьоннор итинник кылааска киэҥ Араас араас тахсар олоххор онтон эн ис Олор ис кырдьыккынан уонна сөптөөх дьыаланы оҥорорун диир буоллаххына, араас түбэлтэлэртэн түбэлтэлэр тахсалларын үрдүнэн иһин биир оҥорбут үлэҕин оҥоро сылдьар буоллаҕын дии. Холобур, мин, мин бу общественнай үлэнэн үлэлиир араас түбэлтэлэр бөҕө тахсыбыттара. Аан маҥнай үлэли туон ити экологиянан иһин дьарыгырартахпына, дьиэбэр кэлэннэр холобур туохтар тиийэн кэллилэр военкоматтан диэннэр бэйэм дьиэбэр суох кэммэр оҕолорум эрэ баар кэмнэригэр оскуола оҕото иһин баар кэмигэр кэлэн бараннар кыра сиэммиттэн бу кыргыттарбын уолаттарбын оскуола оҕотуттан тиийэ чисто бараларын телефоннарын хоруйан бараллар бу военкоматтан кэллибит диэн ону кэннилэриттэн эрийэммин ыйытабын тоҕо бу тугуй детсад оҕотун оскуола оҕотун кытта армияҕа ылаары гынаҕыт тоҕо бу телефоннарын хоруйаҕытый диэн Ону соһуйаллар, уһук бэйэм мы такими делами не занимаемся дииллэр. Эбэтэр буоллаҕына, холобур, туох уоттар тиийэн кэллэр, эмиэ уох кэмигэр. Кэллэр уонна бу Хостору кэрийэ сылдьаннар бу лаампалары ааҕабыт дииллэр эбит. Ону буллаана бу ороҥҥо ким утуйарый, бу ороҥҥо ким утуйарый, бу ороҥҥо ким утуйарый диэн хостору кэрийэ сылдьаннар кимнээх утуйалларын кэлэннэр ыйыталлар. Ону кинилэртэн ыйытабын. Бу ким ороҥҥо утуйа сытара эһиэхэ туохха нааданый диэммин. Энергияларга эрийэр буллаана. Эмиэ соһуйаллар, уох биһиги итинигинэн дьарыгырбаппыт дииллэр. Ити курдук холобур инник түбэлтэлэр тахсаллар. Бу миэхэ эрэ буолбатах. Атын дьоннорбутугар, активистарбытыгар эмиэ оруолун ити курдук сыһыан. Ханнык эрэ туора дьоннор киирэн итинник киирэн ис олохпутугар кэлэннэр буккуһаллар. Онон туран буллаҕына, ону маны тэрийэр кэммэр, холобур, митиннэри, пикетэри тэрийэр кэммэр дьиэм аттыгар ханнык эрэ массыыналар кэлэннэр түүннэри Холбуйса-холбуйсалар хас түүн аайы кэлинэ тураллар, тугу гына туралларын туттарбыт. Олох туора массыыналар. Биһиэнэ частный сектор инньэ гына ким туох массыыналааҕын билэттиир буоллахпыт. Дьиэм аттыгар кэлэн массыыналар хоннор түбэлтэлэр элбэх. Эбэтэр буоллаҕына эмиэ оһоло бу митиннэри, пикеттэри итэҕэннэр эрэ туохтары тэрийэр кэммэр, тэрээһиннэри оҥорор кэммэр буоллаҕына хайыыллар. Интернеппин ылан быһан кэбиһэллэр. Туохха Ростелекомҥа эрийэн ыйыттахха линияҕа холбонон турар дии уонна интернетим бу. Ааспыкка холо президент быыбарыгар икки нэдиэлэ интернетим олорбут. Икки нэдиэлэ устата. Инньэ гынан туох компьютербыт, телефоммут деген эмискэ үлэлээбит буолан хаалаллар. Маны дьоннорбут бастаан билбэккэбит ылан компьютербытын игин билиэтигэр алдьанна дии саныыр этибит, онтуган ханнык эрэ кэм буолан баран тиийэн үлэлээн тиийэн кэлэллэр. Холобур, саба түһүүлэр иһин холобур эмиэ бааллар. Биирдэ хабыылаах сныхпаҕа турдахпына итирик киһи кэлэн эмискэ хаба түспүтэ. Туох да хаҥатын этэ суох кэлэн кырбаан киирэн барбыта. Ону буоллаҕына хата үс саха уолаттара ынырыктык охсуспуттара олох кыайтарбат, үс уолга кыайтарбат. Нэһиилэ-нэһиилэ олох хаһадьа анньаннар ааны иһиттэн туохтааннар тутаннар олох дэлби эргийэ дьэн тирбиэн өссө төлө көтөн киирбитэ иҥнээбитэ. Онно ол эмиэ олох кимиэхэ түспэт олох миэхэ кэлин саба түһэрэ. Хаҥатын этэ күйдээх этэ. Онтон булаана милициянан полицияларын туппуттара. Тутан баран билбиппит тон участковый этэринэн ыыппыттар эбит диэбиттэрэ. Тоойутахха ыыппыттарыгар нара протоколга баар этэ. Бу Хулустаана Мараан диэн кимин билэбит. Диэн ону бастаан кэлин билсиэхтээх эбит. Онтон мин билсиэхпин баҕарбатахпына били скандаллаһан айдаахсан киирэн барыктаах эбиппит. Онтон дьэ ол араас хатаһаба түһүөхтээх эбитэ буолуо ону били итиригэр тэптэн көрөөт даҕаны туохтааҥҥыта буолуох били хаба түспүт этэ. Онтон ону Оттон туох диэхпин хаастаах айан киһи диэмин хайдах уунуттан били дэлби ытаан хоҥоон көрдөспүтэ. Аһынаммын оннук туохтаабатаҕым, суох кыттыспатаҕым. Онтон ити туох көмүстүкүүр харыстыыр органнарбыт ис дьыала ис дьыала органнарыттан МВД-лар эҥин эмиэ сыыһа хамсаныылар наһаа тахсаллар холобур. Ааспыкка былырыыҥҥы былырыын миитин тэрийбиппэр туохха МВД-га ити замминистра Лебедь ыҥыран ылан бу тема миитиним тематынан киирэ сатаабыта. Бу эн темаҕа сөп түбэспэ эн мэрияҕа биэрбит туоххуттан темаҕыттан атын туох теманан баран эрэҕин диэн. Онон Эһиги дьыалаҕыт бэрээдэги көрүү, бу тема бүгүн сыһыатын эһиги быһаарсар дьыалаҕыт буолбатах диэтэҕим дии. Ону булан оттон кинилэр интэриэстэрэ Максимовка тыл биэримэ диэн миигин Максимовка Афанасий Максимовка тыл биэримэ диэннэр туохтуу сатаабыттара, онтон сөбүлэспэтэҕим тоҕуйдахха кинилэр миэхэ туох да диэн кинилэр дьаһайар бырааптара ол организатор быһыытынан мин бэйэм билэр буоллаҕым дии. Итинник гынан Холобур, итинник киһиэхэ психологическай баттааһын итинник баар. Бу ааспыт митиҥҥэ эмиэ холобур хасыарда уон чааска аҕыс чыһылаҕа уон чааска ыҥырбыттара. Ону дьиэбиттэн тахсаммын баран иһэр киһини аара суолтан тутан ыланнар уон буолуон иннинэ суолтан тутан ыланнар илдьэ бараллар. Антах тиийэн баран объяснительнай ылан бараннар ыланнар биэс чааска КПЗ-га ылан хаайа испиттэрэ. Ону буллаҕына онутон ол туохха суутун хассын эбэтэр өйүүн буолар буолуо диэһэллэр этэ диэбиттэрэ. Инньэ гынан ол бырааһынньыкка уонна оттон ол хаһан суут буолуор дылы арааската олоруктааҕым эбитэ буолуо килиэккэлэригэр. Онтон общественниктар айдааны кэлэн барбыттар уону киһи хойпаайа хуттаабыттара. Оттон эмиэ Ити курдук оттон маннык давление баар. Уйар буоллаххына сылдьаҕын. Онтон бэйэм дьыалабын сөпкө оҥоробун, чахчы бу наадалааҕы оҥоробун уонна кырдьыктаах кырдьык кырдьык туһугар киирсэбин диир буоллаххына маннык туох диэн оҥорбут дьыалаҕын оҥоро-оҥоро сылдьар буоллаҕын дии. Туох буоллаҕай дии, мин олох үйэ кэргэнлик дьиэбиттэн тахсан кэлэн бараммын итинник били үөҕүллэр иһин диэни билбэтэх, хаҥаллар диэн билбэтэх киһи буоллаҕым дии. Онно тахсан кэлэн бараммын оттон соһуйар этим бастаан утаа, улаханнык соһуйар этим, санааргыыр этим, наһаа күүскэ ылынар этим. Билигин буоллаҕына төһө кыалларынан итини наһаа маннык туохтаабат чугастык ылыммат буолаатыым, ол мин да киһи буоллаҕым дии. Наһаа маннык сымыйаны олох онно буолуо, ханан даҕаны хуоҕу куруйалларын киһиэхэ үчүгэйинэн дьайбат буоллаҕа дии. Онон ол гынан баран хайыахпыный били дылы кимиэхэ да үҥсэргээн дуу, кимиэхэ да туохтаан дуу туһа буоллаа дьэ холобурун били этэ дылы бэйэм оҥоро сылдьар гына сылдьарбыттан ол аата кимиэхэ эрэ ити дьайар кимиэхэ эрэ баҕар мэһэйдиирим буолуо. Вот ол иһин итинник баар баара буолуо дии саныыбын. Онутун туох саха киһитэ буоллаҕым дии. Инньэ гынан оттон хайдах эрэ дьикти баҕайы маннык наһаа ыарахан кэмнэр иһин итинник наһаа саба түһүүлэр иһин кэлбит туохтаабыт кэмнэригэр дьикти баайдык айылгылаах дьоннор кэлэннэр бэйэлэрин ыран ылан ыраастыыллар. Тоҕо эрэ наһаа диэн кэлэһэллэр диэхпин баҕарабын. Аттынааҕы соратниктарым даҕаны наһаа бу турукпун иһин көрөн истэн бу хайдах эрэ маннык туохтаабыт кэмҥэ диэннэр миэхэ маннык кыһаллаах маннык тугу эрэ көннөрө оҥоро сатыыр хайыы сатыыр дьоннор тиийэн кэлэллэр, көстөн кэлэллэр, бу соратниктарым даҕаны эмиэ табаарыстарым доҕотторум эмиэ оннук сыһыаннаһаллар диэн дьонум эттиэн дьиҥинэн хайдах эрэ мэлдьи маннык дурдалаах-хаххалаах курдукпун. Ыарахан кэмнэрбэр оттон мэлдьи аттыбар дьоннордоохпун. Ол онтукам оттон ааһарыгар оттон маннык көмөлөһөр. Дьиҥ иһэ бу маннык буолла. Билэри тахсыбыта. Пацаны биллэрии кэлбитэ. Площадь Орджоникидзе площадыгар туох всероссийскай акцияҕа всероссийскай акция биллэрдэ уонна ол всероссийскай акцияҕа митиҥҥэ тахсан көҥүлгэ таҕыстаҕа Ону буллаҕына туохтаатыбыт мунньахтаабыппыт уонна бу манна кыттабыт туһукту диэн туохтаатыбыт тоҕо диэтэххэ биһиги президент быыбарыгар үлэспит дьоннор буоллахпыт дии. Билигин буллаҕына мунньахтаан бараннар оттон кыттыбаппыт диэн буолбута. Онтон буллаҕына миигин оттон дьоннорум ордук хэрэппиттэрэ. Холустаана тахсыма дииллэр. Инньэ гынан олох тахсыбаппын диэммин сөп сөбүлэһэммин, тахсыбаппын диэн сөбүлэһэммин олорбутум. Онтон буллаҕына биэс чыыһыла үүммүтэ, биэс чыыһыла үүммүтүгэр буллаҕына олох хайдах эрэ санаам буолбатаҕа, тоҕо диэтэххэ былырыын били итинник эмиэ ыччаттар тахсыбыттарыгар били штатив кэлин түспүтэ дуу или бэйэтэ штативка түспүтэ дуу диэбит курдук куһаҕан баайы туох түбэлтэ буолбута дии. Ону билигин эмиэ санаабытым бу ыччаттарга эмиэ итинник туоҕуна тахсыаҕа диэммин. Ону бараммын видеонан уонна били хаска түһэрэн видеонан устаан иҥнэбин туоҕуна буолар түбэлтэ баҕар хайдах тугунан көмөлөһүөм диэн анааммын ылбытым даҕаны буоларын аҕыйах иннинэ мүнүүтэ иннинэ ылбытым да олох түһүнээспитим. Онтон болуоссакка тиийбитим хайаабыттара. Дьиҥинэн итиннэ анарааҥҥы буола турар мероприятиеҕа мэһэйдэспэттэр этэ. Мероприятие туохха буолбута дии, кирилиэскэ театр кирилиэһигэр буолбута. Оттон ыччаттар буоллаҕына фонтан кэннигэр мустубуттара. Дьиҥинэн анараа микрофон, били микрофоннаахтар улахан баайдык динамик хаҥыраҕай турар ыччаттарга мэһэйдэ. Мантыкаларын буолан туохта микрофоннара туохтара да олох мээнэ кэпсэтиһэн дьэ ону били туохтаан ыытаһан-хаһыытаһан баран арахсан хаалыттан баран хаалыттан үһү эбитэ буоллаҕа. Ону буоллаҕына оннук буолбатаҕа кэлэн бараннар мэрия представителэ полиция баатылаах ини үүрбүттэрэ буолсуттар. Ону эдэр, эдэр дьоннор максималистар буоллаҕа. Үүрбүтүн синник үүрэр буоллаххытына мы пойдем гулять по городу по тротуарам диэн бараннар киирэн түүрэ сылдьыбыттара. Ону кэнниттэн барсан барсан испитим устустабын. Онтон барбыппытын кэннэ буоллаҕына аны площадь Ленина тиийэн бараннар эмиэ тохтоон кэпсэтин киирэн барбыттара. Ону мин эмиэ тахсаммын маннык оҕолор санааҕытын этиҥ бэйэм эмиэ эппитим ону оҕолор санааҕытын этиҥ диэн бу манна били кэпсэтэн кэпсэтэн баран эмиэ тарҕаһар кыах баар этэ. Салгыы дириҥэр киирэн испиккэ. Ону эмиэ кэлэннэр үүрбүттэрэ. Инньэ гынан мин санаатахпар олох ити бу хокуоммут хокуон араҥаччылааччыларбыт уонна былаастарбыт мэрия даҕаны Министерство развития гражданского общества даҕаны чиновниктара кэлэннэр ити ыччаттары үүрэннэр провокациялаатылар. Мин бэйэм мин бэйэм хайдыспыт уонна харахпынан көрбүт киһи итинник диэн санааҕа кэлбитим. Инньэ хаҥара түһэн бараннар, ылан тарҕатан бараннар, оттон ол били тэрбит дьоннору хайдах баҕарар ыҥыраннар кэпсэтиэхтэрин оттон ол туох эрэ претензиялаах буоллахтарын тукаларын хайыахтарын сөбүй буоллаа дии. Ону ыланнар ол үүрэн иһэллэр ыччатын ылан инник буоллаххытына дии баран истэҕэй. Инньэ оттон ол ловушка оҥороннор тутан ылбыттара. Дьиҥинэн Ил Түмэҥҥэ туруна санаам олох суох этэ. Дьоммор барытыгар эппитим, мин быйыл Ил Түмэҥҥэ туруоруммаппын, ситэ иликпин диэн ситэ иликпин диэммин, депутат оруолу ситэ иликпин өссө даҕаны диэммин, олох быйыл туруоруммаппын диэбитим. Онтон туран буоллаҕына маннык балаһыанньа үөскээн тахсыбыта. Били Гурьяниҥҥа үлэлээбит кэнниттэн мунньахтаабыппыт Гурьянин били движениета уонна мунньахтаан бараммыт бэйэбититтэн манна активнай кыттыбыт дьоннорбутун общественниктары уопсайынан КПРФ нөҥүө туохха Ил Түмэҥҥэ аһардарга үлэлиэххэ диэн. Уонна эмиэ народный штаб тэрийиэххэ уонна парламеҥҥа бу норуот биһиги норуот туһугар үлэлиир дьоннору аһардарга күүскэ үлэлэһиэххэ диэн быһаарыммыппыт. Инньэ диэн бараммыт ол КПРФ-ка манааҕар исполнеҥҥа соглашение түһэрбиппит. Манна предварительное соглашение этэ, онно бу 15 киһини бу общественниктары бэйэҕитинэн аһардаргытыгар көрдөһөбүт диэн соглашение түһэрдэхпит. Ону улаанаттан көрүөх буолан бараннар пленумнары көрбөтөхтөрө. Онуттан хайда эрэ үлэлиэхтэн оччо баҕарбаттар этэ. Онтон санаа үөскээбитэ. Общественниктар кытта партиялар маннык общественниктары бэйэлэрин кытта тэҥҥэ туппаттар диэн санаа үөскээбитэ. Инньэ гынан бу партиялар нөҥүө туохха парламеҥҥа элбэх бу туох активнай дьоннору киллэрэр туһугар үлэлиэххэ диэн санаам өссө күүһүрбүтэ. Онтон былаана бэйэм отон маннык санаабын эппитим. Өскөтүн мин холобур общественниктар биһиги бу билигин маннык резонанс таһаарыахха диэн холобур былаана бу билигин кэмҥэ үлэлии сылдьар дьоннор бу Единая Россия саамай-саамай мастодоннарын бу саамай-саамай элбэх сылларга үлэлээбит депутаттарын территорияларыгар кирсиэххэйин диэн. Ону улааны бэйэм эмиэ инньэ диэбитим холобур өскөтүн итинниккэ сөбүлэһэр партия баар буоллаҕына уонна бу общественниктар аһардар дьоннорун ыларга сөбүлэһэр партия баар буоллаҕына мин ол партияттан туһунуом диэмин. Ону улаана туох Справедливая Россия сөбүлэспитэ Эйэлээх Россия этиибин ылбыта. Инньэ гынан оттон ааспыкка бюроҕа көрбүттэрэ заявление оруйан биэрбитим кинилэртэн турунарбын. Онтон били ааспыт быыбарга комиссияттан үлэлээн баран бу хайдах буолан справедливайга баран хаалланый диэннэр дьон улаханнык соһуйбуттара. Онно мин саныахпар буоллаҕына ити хардыыбынан маннык диэн тириэрдэбин. Партиялар общественниктары кытта тэҥ общественниктары кытта тэҥҥэ үлэлиир балаһыанньаларын үөскэтиэхтэрин наада. Үлэлэстиннэр Бу холобур биир быыбарга тэҥҥэ үллэһэн бараннар тоҕо кинилэр тэҥнии туппаккалар ыланнар ылан хадьыйан кэбиһиэхтээхтэр. Ол иһин итинник санааттан холобур үлэлэһиэн баҕалар партиялары кытта баралларын кытта үлэлииргэ бэлэммитин көрдөрөммүт итинник хардыы оҥорон Мин бэйэм сааһым итинник оннотон дьоннорбут эмиэ инньэ гыннылар хас да киһибит инньэ гынна Иннигин оттон бу быыбарга гражданскай платформаны коммунистары Справедливая Россияны ити үс партияны партиятын турунар дьоннору уонна туохтан бэйэлэрин турунар дьоннору дьон биһириир, бу чахчы биһиги туспутугар үлэлиир үлэлиэхтэрэ диэн дьон ылынар туохтарын кандидаттарыгар күүскэ үлэлэһиэхпит уонна көмөлөһүөхпүт дьаһанныбыт. Уус Алдантан туруорунар буоллаххытына, холобур, Александр Николаевич Жирков округтан туруорар буоллаххытына, мин онтон турунаммын олох хас биирдии ыалы кэрийэ сылдьаммын киирэммин бу миигин талыҥ диэммин кэпсэтэммин бу бэйэм программабын сырдатаммын холобур итинник үлэлиэм этэ дьаһанныыбын. Ити курдук бу маннык бу билигин үлэлии сылдьар общественниктары итинник маннык туохха ити партияттан парламеҥҥа өр сыллар усталарыгар олорон эрэннэр норуоттарын көмүскээбэтэх дьоннорун округтара киэн үлэлииллэрэ эбитэ буоллар. Уонна онтон турунаннар кыайан кэбиһэрбит эбитэ буоллар холобур. Мин санаахпар обществоҕа наһаа күүстээх уларыйыы тахсыа этэ. Хамсааһын тахсыа этэ дьиһэн. Ол иһин итинник сыалтан элбэх киһи этэр, эн хайдах буолаҕыный? Хайдах Уус Алдан кимиин онно мин билэр да дьонум суох, бile ахсааннаахтар диэн курдук. Хайдах онно баран киирсээри гынаҕын диэбинэ дииллэр. Ол гынан баран били этэргэ уларыйыыны хаһан баҕар идеалистар оҥороллор. Ол иһин мин саныахпар Уус Алдаҥҥа мин көрөрбүнэн наһаа маннык политизированнай эмиэ хайдах эрэ маннык бэйэлэрэ маннык күүстээх ис туруктаах дьоннор олороллор диэн саныыбын. Билигин өскөтүн мин ити туохтан угуруктан турдахпына үлэлэһиэм дии саныыбын. Куукуна дьахтара диэнтэн мин үөҕүлүүр курдук санаа миэхэ үөскээбэт. Мин чахчы куукуна дьахтарабын. Киһи барыта куукунаттан аһаан киһи хара буолар. Дьахтар айылгыта куукунаҕа чугас. Инньэ гынан оттон бу дьиэтин-уотун бу көрөн-харайан аһатан олорор дьахтар куукунатын иһигэр олох да туһунан толкуйдуур элбэх. Бу дьоно туруктаах буолан туһугар толкуйдуур элбэх. Инньэ гынан туох баар билэр эргэллэ куукуна философия уонна киһи биһиги ханна олорон политиканы ыытабытый? Куукунаҕа чэй иһэ олорон политиканы ыытабыт. Инньэ гынан куукунаттан дьахтара дьахтар тахсара мин санаахпар куһаҕана суох. Обществоҕа холобур депутакка даҕаны куукунаттан киһи тахсара туох куһаҕаннаах буолуоҕай? Инньэ гынан биһиги олохпут барыта куукунаҕа ааһар. Мин онтон өһүргэммэппин. Оттон холобур итинник үөҕүү таһымнаах итинник куукунаны буруйдаан инник хаҥарар буоллаҕына, оттон бу киһи бэйэтэ таһыма итинник. Биһиги дьоммут үрүҥү хараны быһаарар быһаарсаллар. Инньэ гынан холобур итинник сыыһа саҥа-иҥэ киһиэхэ бэйэтигэр охсор буоллаҕа дии. Ол иһин оттон инник саҥалар иҥэлэр дьоҥҥо бэйэлэригэр охсор буоланнар уонна кэм хаһан баҕарар кырдьык өттүгэр үлэлиир. Бастаан утаа сымыйа дэбдэс гына тахсан кэлиэн сөп. Онтон иһин биир олох орун оннугар туруорар. Ол иһин холобур бу быыбарга ол хайаан онтон хайдах буолан туох да дьиэн этэр кыаҕым суох. Мин быыбарга туруоруммутум диэн суох. Арай 18 сааспар нэһилиэк депутата буола сылдьыбытым. Биир биир срок. Инньэ гынан онтон атын уонна профком председателинэн үлэлиирбитим. Онтон онтон ордук ол били этэргэ үрдээбэтэх киһибин. Онтон холобур алҕаска Уус Алданнарга турунан кэбиһэр түбэлтэбэр уонна онно кыайан кэбиһэр түбэлтэбэр мин саныахпар обществоҕа улахан хамсааһын улахан сайдыы тахсыа этэ дии саныыбын. Общество хараҕа аһыллыа этэ. Обществоҕа бу били маннык зашореннай олороллор биһиги дьоннорбут инньэ гынан бу боростуой да киһи тугу эрэ гынан сөптөөх эбит. Биһиги эмиэ тугу эрэ туруннахпытына тугу эмэ уларытыахпытын сөп эбит диэн дьон өйө-санаата кэлиэ буоллаҕа.